Ma yebɣa Rebbi, ass n lǧemɛa ad d-tili tuɣalin n yimferrǧen neɣ imsebɣiyen n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ɣer unnar umenzu n nuvember. Ad d-yili wayakini akken ara d-yili deg inurar n ddabex uḍar akkit n tmurt n Lezzayer, imi d yiwen n wulɣu i d-tessufeɣ ass-akini la FAF i d-yennan belli ayakini yezmer ad d-yeḍru deg wass wis sin tilɣuɣa, lmeɛna-s ass n 29 akked 30 ṭuber akini, anda donc imsebɣiyen n la JSK zemren ad rzun ar unnar umenzu n nuvember akken ad walin timlilit gar la JSK akked Sṭif. Sṭif ara d-yerzun akken ad uraren ɣef 3 n tmeddit, d ass wis sin, d ass ideg yella ad terbeḥ la JSK lmac akkenni, akken ad tebdu d lfal lɛali, ad tebdu s yiwet n temlilit ara terbeḥ di tilɣuɣa-yakini. Akken teẓram, ass amenzu n tilɣuɣa gar la JSK akked l'Olympique Lemdeyya di Lemdeyya ur d-telli ara, axaṭer la JSK tekka-d di la Coupe de la CAF, d timlilit yettwawexxren i wass n 2 nuvember akkin zdat-neɣ, aggur-agi n nuvember zdat-neɣ. Donc, ass n lǧemɛa-yagi d yiwet n temlilit tamezwarut tilɣuɣa i la JSK akk d Sṭif, axaṭer ula d Sṭif tekka-d di la Ligue des Champions, donc tettwawexxer temlilit-ines ula d nettat. Donc, voilà, d acu kan, tenna-d la FAF deg ulɣu-ines, tenna-d belli llant kra n ccuruṭ, ccuruṭ akini ilaq win ara ikecmen ɣer unnar, ilaq, akken qqaren, ilaq ad yesɛu le vaccin, sin iberdan, akken teẓram, ay iwet le vaccin. Donc, ilaq ad yesɛu un pass sanitaire. Le pass sanitaire-nni, ici, yezmer ad yekcem, akk diɣenni d utiki i s ara yekcem. Ur neẓra acḥal ara d-tecreḍ JSK tikkelt akini, ma teqqim s 500 dinar-nni n zik, telmad la JSK, neɣ ad tṣubb kra ar d akessar, ar 200 dinar, neɣ 300 idinaren, ur neẓra ara. Ass-nni, imi ara d-izid, lkizid, nsemmi Buzid i qqaren s taɛrabt, anef-as ad d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal. Donc, voilà, neḍmeɛ kullec ad iɛeddi akken iwata, d akini, deg unnar umenzu n nuvember, d timlilit tamezwarut d tilɣuɣa ara d-yilin pour la JSK, xas yeɛni légalement, ass amenzu d win contre Lemdeyya, d acu yettwawexxer i wass 2 nuvember ara t-uraren. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt akini.